Numm ass Cynthia, ech sinn 30 Joer al. Mäin éischten Auto war relativ sportlech, eng interessant Faarf, en hellgréngt. An domat verbannen ech virun allem, dass ech nach zu Lycéeszäiten ëmmer bis op d'Gare hu misste fueren, fir dann do den Zuch ze huelen, fir an d'Stad ze fueren. An dat war natierlech fir e jonke Mënsch ganz interessant an jo mat dem eegenen Auto eventuell nach de klenge Brudder matzehuelen. Jo, ech war eng Kéier bei engem op Besuch an dunn ass mer leider een dragerannt an huet den Auto leider komplett zerstéiert. Nee, do hat hu meng Eltere mech ënnerstëtzt a mir deen zur Verfügung gestallt deemools. Den Auto hat ech ongeféier 4 Joer, dass ech e gefuer sinn. Et war keen neien, ech hat deen als Occasioun iwwerholl.